Мин бэйэм авторскай программалаахпын. Музыка кэрэ эйгэтигэр оҕо талаанын, дьоҕурун сайыннарыы диэн проектаахпын. Онон ситимнэнэн кыра оҕолору били уус-уран айымньыларга сахалыы саҥара үөрэнэргэ, аҥардас кыһыл тылынан саҥарарга наһаа ыарахан кып-кыра оҕолорго, детсад оҕолоругар. Ол иһин бэйэм ис иэйээммиттэн тахсан кэлбит куукулаларбын баайбытым. Ис иэйээммиттэн. Ол аата эмискэ бэйэтэ киирэр дьоҕурдаах талаан ийэм аҕам бэйэлэрэ дьоҕурдаахтар. Аҕам аата была Николай Семенович Ефимов диэн этэ. Кини көмүс тарбах этэ. Олох маһынан уһанар этэ. Ийэм буоллаҕына уруһуйдьут. Ол иһин баҕар талааннара киирбитэ буолуо, онон хайааммын бу именно оҕо саастаах чөмчүүк, кыра саастаах үс саастарыттан үөһээ оҕолорго, сэттэ саастарыттан үөһээ оҕолорго түргэнник киһи саҥатын түргэнник ылынар гына куукула баайбытым. Куукулаларым буллана аан бастаан баайбыт куукулаларым бу Олоҥхо дойдутугар айан диэн. Бу Олоҥхо дойдутугар айан диэҥҥэ манна мин түөрдэн куукулалаахпын. Сэттэ кытылы кыргыттар, тоҕус туруйа уолаттар, ийэлээх аҕата, ийэлээтэр ийэлэрэ, аҕалаатар аҕалара, кыраһыабай кыыс, кыыс куо, Ньургун Боотур, кыталыктар бу манна барытын хоһоонноон олоҥхоҕо дьүөрэлээн саҥаралларыгар, оһуордаан саҥаралларыгар диэммин бу кукулайбытым. Өлөн араас конкурстарга араас улахан республиканскай да буоллун, улуус да киэнэ буоллун, всероссийскай да конкурстар буоллун оҕолор олоҥхоҕо кытталлар уонна бириистээх миэстэни ылаллар. Манна бааллар бу орто дойду олохтоохторо, Үөһээ дойду олохтоохторо, аллара дойду олохтоохторун тылбынан хаҥарабын. Таҥкыратык куукула көрдөрөбүн. Уонна булана бу куукулар арба туохтан айыллыбыта диэтэххинэ сонор оонньуута биһи детсад сонор эксперимеҥҥэ барбыт сөп. Ол иһин бу сонор оонньуута буолан бу, бу специальный хонуулаахтар бу. Манан хаамаллар бурдук. Сонор өлөһөн бу маннык төгүрүктээхтэр. Сонор оонньуу оонньууга туохтанан сыһыарыллан оҥолбут куукулалар. Ханнык баҕар теманы ылабын да маны оҥорбутунан барабын. Уонна буллаана бу музыка для всех аан бастаан тэриллэригэр музыка для всех проегынан оҥоһуллубут сомоҕолоһуу куукулалара. Манна бааллар араас омуктар. Саха да баар, Индия да баар, Китай да баар, Япония да баар, нуучча да баар, саха да баар. Араас омук барыта баар. Сүрбэ омуктар бааллар манна. Онно ыллана аҥардас кыыс буолбатах, маннык уоллаах кыыс диэн кипаранан үөрэтэ. Ону таһынан бу тосхол программа барыта баар программанан барар куукулалар. Дьыл кэмнэрин билиһиннэриигэ холобура кыһын, кыһын куукулата, саас, саас куукулата, сайын куукулата уонна күһүн, күһүн куукулата. Бу барыта оҕолоохтор, эмиэ эһи курдук кыра оҕолордоохтор, эрэкэ-дьэрэкэ диэн. Бу манан була бу куукулаларынан мин булана ырыаны иһин үөрэтэрбэр туттабын. Били ырыа тылларыгар эмиэ ырыхаталлар хан матыыбыгар даҕаны, тэтимигэр даҕаны оманы киллэрэмин эмиэ сонор оонньуунан эмиэ туохтаамын бу барыта сонор туохтара дьыкаалар дьыкаалар дэнэллэр эп уонна былана тугу айбытым туох наада эбитчи мин эһи курдук эмиэ кыра оҕолор били музыкальный инструмеҥҥа оонньуоһун дьиҥҥэ буллаана оркестр тэрийбитим бу холобура бу күпсүүргэ оонньуу турар бу буоллаҕына бэйэм курдук баян дьим бу тылларын инструмены билиһиннэрибэт туттабын эп Синтезатор индиэн. Онно бу оҕолор эһи курдук эмиэ түктэннэр оонньууллар диэмин. Оркестрга диибин. Инник эмиэ хүрбэ кукла бар манна. Манна ыллаана билиҥҥи билигин буллаҕына музыкальнай инструмены буларга сыана наһаа ыарахан. Онон аан бас ол инструмент күөдьүйэ илигинэ Кэргэним Петухов Прокопий Прокопьевич кини масуһа. Онно иккиэн толкуйдааммыт эмиэ музыка абылаҥар абылаҥа буоллаҕа абылаҥар киирэммит буоллаҕына классическай да буоллун, музыка народный инструменнар да буоллуннар диэммин маннык быраҕыллыбыт тэриллэртэн маннык инструмент оҥорбуппут. Уонна маннык араһынай дьэрикээн ойуун туохтарынан киэргэтэн биэрбиппит. Холобура бу дьаҕа, Бу чуораанчык, бу дьэ Нам Эҥсиэли хочотун бэлиэтэ биһиэнэ куба буолар диэн. Ол иһин бу куба оҥорбуппут. Антыкабы барыта тыаһыыр. Тыаһастара буллана улахан да баар, орто да баар, кыра да тыастаахтар. Манна оҕолор наһаа үчүгэй. Уонна хаамай үчүгэйэ диэн оҕо тутарыгар чэпчэки. Музыкаҕа дьүөрэлээн истэр. Хаамай главное кыра оҕо истиэн наада. Оччо иһиттэҕинэ кини бартыгар туох буолар. Түргэнник ылынар. Уонна булатан хоту дойду тымныыга олорор буоламмыт эмиэ маннык табатан оҥоруоххан диэн буолбута. Бу эмиэ хобо. Бу буоллаана алтан чуорааннар. Бу чуорааннар чуорааннар деп выставочныйга республиканы турарбыт эмэ. Ону бу чуорааннарга наам сырбыттар хантан буллун диэннэр. Алтан былыргы чуорааннар бу. Барыта булана ыраас мастан, хатыҥ маһыттан, бэс мастан оҥоһуллубут тэриллэр. Бу буолла эмиэ бу атаара. Барыта тыаһыыллар, тыастара араас-араас. Ону таһынан бу хаамай мана эргиллэр бу туохтар туох диэн этээччибин муостан, ынах муоһуттан, ынах кулунчук туйаҕыттан оҥоһуллубут туохтар бу. Бу тыастара эмиэ международнайга эмиэ бара сылдьыбыттара туохха Парижка. Бу Бу була наһаа үлэлээх баҕайы оргутаҕын ахан оргутан оргутан манна дьэ ыраастыы-ыраастыы кэргэним оҥорбута. Дьэ үчүгэй тыастаах. Ону таһынан буллаҕына бу ынах муостарыттан оҥорбутум. Аан бастаан аан бастаан мин биһи бу инструмены айбыппыт. Ол кэнниттэн ти инструменнар дьэ күөдьүйбүттэрэ манна оҥоһуу күөдьүр. Аан бастаан маны мин республика эй улууска тархаппытым, онтон республикаҕа барбыта. Онтон Всероссийскайга, онтон международныйга барбыта. Уонна бу бу туох муоһуттан эмиэ оҥорбуппут. Тугут. Уонна бу маннык арыый да нууччалыы оҕус диэми бу маннык уларытаммыт Маннык быһыылаан оҥорбут. Бу барыта мас оҥоһуктар барыта. Оттон бу оһуордарын иин булан манна иитээччи көмөлөһөр, иитээччилэр көмөлөһөр гына оҥорбуттара. Чэ итинник. Уонна тырыыҥка бу эмиэ бу тоҥсоҕой туохтууругар наһаа үчүгэй. Тоҥсоҕой диэн ырыа тутта Валерий Егоров ырыата тутта. Онтон бу буоллаҕына бу дьэ быраҕыллар тэриллэртэн оҥорбуппут. Бу шампунь хаҕа кремнэр игин истэрин киэргэтэн маннык оҥорбут. Оҕо наһаа сөбүлээн тутар, били кыра буолан түргэнник ылаллар. Эмиэ суон тыаһа, орто тыаһа, кыра тыаһа диэн. Динамическай оттеноктарга барыта үлэлиибит. Аны бу маннык хабдьы диэн бу. Бу буоллаан эмиэ бу хатыҥ маһыттан оҥоһуллубут.